garis bawahi na kata-kata nyang cukup, iban na peugah, tegas nyan, bang. Bang peugah nyan berarti tiada perdamaian. Perdamaian adalah kemenangan nyan. Kan ya. Lagak that kata-kata peuteugah. Nyoe lôn ulang. Nyoe lôn ulang peue nyang ka dipeugah oleh Teungku. Delek, bacut Teungku Rizky. Teungku Rizky jeuet neuulang ju ilée, lôn keubah Komal ya nyoe meu-3 minét beuh. Kiban kubah, oh, nak jak ah. Oke, oke. Ke, ai, lôn jak ka manoe lé, meu-3 minét. Ya, ya. Nyoe nyang nyoe. Nyoe jih ju, bèk neuhôi-hôi lôn lé. Got, got. Neupeulon mik, neupeulon mik, pang. Ya, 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 ya. Ka, nyoe nyang neumaksud oleh Teungku Syarif. Keu gata ulôn bri naseuhat, bèk tapeubuet laén nibak tamuprang. Keu gata ulôn bri naseuhat, bèk tamita damé, teutapi tamita meunang. Buet gata nyan kheueh prang, damé gata nyan kheueh meunang. Nyan nyang neumaksud Teungku Syarif kan? Damé gata nyan kheueh meunang. Arti jih that nyan kata-kata nyan. Mempertegas nyan, ha. Iya, nyoe kan adalah saboh syair filsafah dari sidroe filosof. Jadi, nyoe jeuet tamaknai sesuai dengan kemampuan geutanyoe memaknai tiap-tiap kata nyang na meutuléh dalam filsafah nyoe kan. Nyang dimaksud dalam muprang hinoe jeuet tamaknai cit tergantung daripada bidang tanyoe keudroe atawa kiban tanyoe taseumike. Miseue ureuëng nyang iseumike mungkin dalam bidang ketentaraan akan iseumike perang secara senjata. Miseue ureuëng nyang dari akademisi mungkin akan dipike sebagai muprang dengan ileumèe. Miseue nyang dari santri mungkin akan diseumike muprang secara pengetahuan agama dan meunan cit dari bidang-bidang nyang laén kan, karena nyoe adalah saboh filsafah. Filsafah nyoe hana arti nyang memang beutôi-beutôi meuteuntèe, hana, tapi adalah dapat diartikan dari macam-macam bidang. Lagèe meunoe miseue contoh. Bunoe ka, gat, silakan. Ya, bisa juga masuk perang politik, bang. Ya, ya, betul, betul, Teungku Syarif. Karena meunoe, Teungku Syarif, kan, meunoe kan dijelaskan, judul dari filsafah nyoe adalah Pengembara. Phôn that ilèe geupeugah dalam syair nyoe akan diék saboh gunong, kan? Akan diék saboh gunong nyang paleng lambông, nyang ka memang trép that dikeubah. Dan hanjeuet taék pih gunong nyan, karena gunong nyan that lambông, bahkan ka meutuléh hanjeuet lewat, mustahil. Ha, jadi memang cukup ngeri lah gunong nyan, berarti memang hanjeuet liwat. Tapi tanyoe tacok kesimpulan akan taék cit gunong nyan. Maksud jih nyoe na saboh tujuan nyang cukup raya nyang mungkin watèe takalon kan nyoe mustahil untuk tapeugöt nyoe ateueh droe tanyoe. Mungkin tanyoe merasa droe sebagai ureuëng leumoh, sebagai ureuëng nyang hanjeuet tapeugöt sapeue, dan sedangkan nyang akan tapeubuet nyoe adalah saboh hal nyang raya. Dan bahkan di sinoe dipeugah lom, ngon peue taneuék u ateueh, maka harus taék u ateueh deungon ulèe teuh dan jiôh nibak nyan deungon até teuh. Nyan, kan watèe dipeugah diék deungon ulèe kan bukan berarti tajak ngon ulèe kan, berarti harus pikiran dengan pikiran, dan jiôh daripada pikiran nyan adalah dengan hati, dengan keikhlasan nyang harus tapeujak bak tapeujak buet nyang brat nyan, taék saboh gunong nyang cukup lambông. Ya. Jadi harus taseumike dan dengan hati yang memang betul-betul ikhlas, karena nyoe buet brat, kon buet mangat. Tapi pada akhir jih, watèe ka tateupeue tanyoe akan tajak atau akan tapeubuet sipeue-peue buet nyang memang rayeuk, nyang memang luar biasa lah, nyang bahkan mustahil, harus tatamong ilèe dalam laôt sigohlom tacok ata nyan. Nyan, hana, dalam syair kan hana dijak keudeh u gunong ilèe kan, malah itamong u laôt. Pakon? Sebab untuk taék u ateueh kemenangan jih bunoe, tanyoe harus tarasakan ilèe hal-hal nyang sakét, hal-hal nyang weueh hal-hal nyang berbahaya dan ujeuen ie mata sampoe lagée ie beuna. Nyan, karena pu? Karena nyang di gunong nyan leubeh brat lom. Leubeh brat lom. Jadi, sigohlom taék keunan istilah jih latihan ju ilée, latihan kan. Ya, tapi brat. Ya, jadi nyoe adalah saboh filsafat nyang jeuet tasimpulkan dengan macam-macam kesimpulan tergantung daripada pemikiran tanyoe masing-masing. Tapi lôn sarankan memang neubaca aju bansa Aceh, neubaca aju keudroe, cicok kesimpulan. Karena nyoe memang jelas wali negara keudroe na dilema cit. Tapi bak gobnyan ka lheueh neubaca daripada syair nyoe, lagée terbukalah pemikiran nyang peunoh untuk dalam geupeujak buet nyoe. Bahkan nyoe lôn ulang lom, geutuléh keudroe oleh Teungku Hasan Muhammad Tiro, "Narit nyoe bak geulunyueng ulôn sang lagée geulanteue teungoh cot uroe deungon kilat nyang meuble-ble nyang peupeungeuh ban saboh donya. Lôh rot uh nyang meuseuti ulôn jak dan peugadôh mandum wéh weueh dan ragu-ragu nyang mantong dalam até ulôn." Kan? Tanyoe kan lagée nyan uroe nyoe kan? Bansa geutanyoe kan? Ragu-ragu, wéh weueh, ya kan? Hana tateupeue kiban cara tapeubuet. Nyan. Walaupun dalam pikiran teuh, ka lheueh tateupeue, nyoe harus tapeubuet, tapi dalam hati teuh mantong ragu tanyoe kan? Nyan, tapi Teungku Hasan keudroe bak geubaca nyoe lheueh nyan, dumpeue ka deuh trang lagée na, lagée hantom barokon. Ulôn punyuem sang-sang jeueb krak narit nyan cit meusaja geutuléh keu ulôn. Hana jeuet ulôn peugah peurasaan ulôn leubeh trang nibak nyan. Nyan, na peugah lé Teungku Hasan. Hana ulôn cok peunutoh peubuet peue nyang teukeumeung peubuet nyoe deungon seunang hati. Ulôn cok peunutoh nyan deungon hati nyang peudeh dan geuhon lagée na. Ya. Jadi brat memang buet nyoe kon buet mangat. Nyan keuh keikhlasan geutanyoe bunoe lagée nyan. Harus na menggunakan hati kan. Meunyoe hana ikhlas, hana payah peubuet. Hana payah peubuet. Karena pu? Karena nyoe buet nyang harus talakukan dengan ikhlas, dengan hana menginginkan apa, kekayaan, dengan hana menginginkan kekuasaan, tapi adalah untuk tapeuseulamat bangsa yang betul-betul memang harus tapeuseulamat bangsa, bukan dengan artian tanyoe tapeugah-peugah nyoe tapeubloe-peubloe perjuangan untuk tamita kuasa atau tamita kekayaan. Nyang gobnyan keudroe nyang kana kuasa, kana kekayaan, geutinggai lom ata nyan mandum. Kan di ateueh bunoe ka lôn meutuléh kan? Bah that até ulôn ka putôh, teutapi mantong cit wéh weueh, seubab kon mangat bak teutinggai udeb mewah di Riverdale, New York, deungon tajak udeb lam rimba sibagoe peumimpin gerilya. Meunan cit geutanyoe harus, miseue tanyoe taneuk beujuang, tapi tanyoe hana tatem keureubeuen droe teuh minimal, hanjeuet. Minimal korban waktu, korban teunaga, korban pikiran. Ya. Jadi, selain pikiran kan teunaga kan, teunaga nyan arti jih harus tapeujak buet dan bahkan korban harta, harus tapeuteubiet cit harta geutanyoe untuk perjuangan. Minimal miseue na ureuëng meusapat, pat meusapat atas nama bangsa, sedangkan jarak nyan agak jiôh lah dari tanyoe, katakanlah di Pidie, sedangkan geutanyoe di Aceh Timu. Ya, beutapike kiban cara tanyoe beujeuet tajak keudeh u Sigli kan? Ya, kira-kira lagée nyan maksud jih. Hai, miseue ureuëng pih nyang berjuang nyang geupeugah droe untuk mati syahid, meunyoe nyawöng ék tajok, masa harta ék tajok? Kan aneh kan? Ya, jadi inti jih, miseue untuk perjuangan nyoe harus na korban. Miseue nyang hana ék berkorban, nyan hana mungkin jeuet teupeujak, karena minimal that ilée korban pikiran ilée, korban teunaga kan. Ya, mungkin lagée nyan, Teungku Hasan Muhammad di Tiro menggunakan filsafat Nietzsche untuk merasionalisasi dan mengagungkan konsep syahid dalam Islam. Iya, sebenar jih, nyan lagée Teungku Drama Aceh tuléh kan. Kadang-kadang kan na memang ureuëng disalahpahami atau memang sengaja membuat propaganda-propaganda bahwa pemikiran Teungku Hasan nyoe adalah berdasarkan daripada pemikiran Nietzsche, sidroe ureuëng filsuf Jerman nyang bisa dikatakan gobnyan keudroe adalah sidroe ateis kan, atau ureuëng nyang hana meutuhan. Tapi sebenar jih, bukan nyoe pondasi utama daripada perjuangan. Nyoe hanyalah untuk, apa nan jih, sebuah syair mantong, sebuah syair nyang yang untuk menguatkan seluruhnya. Tapi pondasi awal Teungku Hasan Muhammad di Tiro adalah Quran, hadis, dan sejarah indatu kan. Nah, ipeugah kan hanjeuet ngui menurut Quran, sunnah, dan indatu. Nyan pondasi awal, Quran, sunnah, ya sunnahnya kan hadis kan, dan indatu. Ya, jadi emang nyan yang peugah-peugah soal konsep Teungku Hasan adalah berdasarkan Nietzsche nyan adalah ureuëng-ureuëng kontra intelijen yang memang hana galak terhadap perjuangan. Kira-kira lagée nyan. Ya, silahkan. Mungkin assalamualaikum, Teungku Ceh Malia, kadang pun nak sampaikan, silakan. Waalaikumsalam. Gét, lôn ban lôn ék, ya. Jadi hana pat lôn balah ilée ataupun hana pat lom peue persoalan. Hana peugah ju bacut lé kan. Mungkin teuk jeuet tasampaikan padum-padum kreh haba. Meunan, lanjut. Jroh Teungku Rizky, neulanjut yue lé mengarah Teungku Syekh. Terima kasih Syekh ka neulangkah bak Komal kamoe. Kiban keadaan di sinan? Sehat? Alhamdulillah, gét, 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 gét. Lanjut. Jroh, salam keu droeneuh, sehat sabe di sinan. Amin ya Allah, amin ya Allah. Ilôn kan, seubeuna jih hana that, peue, bukan hana that galak, galak-galak cit. Cuman na nyang leubeh galak lôn, galak lôn kan, yaitu adalah lôn bacakan hal-hal terkait dengan konsep-konsep Teungku Hasan nyan, nyan leubeh galak lôn daripada lôn membahas narasi-narasi keudroe kan. Karena nyoe tujuan jih adalah mengembalikan status perjuangan nyoe keu ateueh dasar nyang seubeuna jih. Nah, bék lé tapeugah-peugah dengan konsep-konsep geutanyoe keudroe atawa tatamah-tamah dengan peue, dengan hana referensi sapeue. Kadang-kadang watée tapeugah tanyoe teungoh tapeujak ra'uh nyang sama dengan daripada ra'uh Teungku Hasan Muhammad di Tiro, tapi sedangkan konsep nyang ka neutuléh oleh Teungku Hasan Muhammad di Tiro keudroe hana tamat meusaboh pih. Karena Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan adalah sidroe ureuëng carông kan, sidroe ureuëng akademisi, sidroe ureuëng intelek, sidroe ureuëng cendekiawan nyang ka neutuléh buku cukup jai. Jadi peureulée tabaca untuk taketahui pakriban pola pikir atau pakriban strategi-strategi, yaitu dengan membaca buku-buku daripada buku-buku droeneuh nyan. Untuk menambah pengetahuan nyang leubeh lom, selain lheueh tabaca-baca buku daripada droeneuh nyan, tadeungoe cit ceuramah-ceuramah nyang mungkin di YouTube kan cukup jai kan. Ya, jadi ketika tanyoe tapeugah untuk tapeujak buet lagée buet Wali Negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro, penting that bagi geutanyoe untuk tabaca cit buku-buku droeneuh nyan agar tateupeue. Karena contoh meunoe, kayém cit tadeungoe, watée tapeugah haba bahasa Melayu ka dipeugah bahasa Indonesia. Nyan lôn peugah aju berarti ureuëng nyan hantom dibaca sapeue lom, karena mantong diakui bahasa Indonesia nyan. Sedangkan bahasa Indonesia nyan atra hana kan, pane na bahasa Indonesia. Nyang meunyoe tanyoe ureuëng Aceh Merdeka hana bahasa Indonesia nyan, bahasa Melayu nyang diganti merek. Nyang diganti merek oleh ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih dengan Sumpah Pemuda, sumpah. Sumpah hanjeuet menciptakan bahasa, pane na jeuet ciptakan bahasa. Miseu uroe nyoe lôn meusumpah, lôn ciptakan bahasa dengan sumpah nyan, hanjeuet kan? Pulom menciptakan bangsa, pulom menciptakan tanah air lom. Jadi meunoe nyoe lôn baca beuh soal sumpah nyan, ya, dalam tulisan Teungku Hasan. Meunoe beuh, siat. Misalnya, propaganda mereka tentang Sumpah Pemuda yang konon telah membuat bangsa Indonesia mereka. Pikirlah, Sumpah Pemuda tidak bisa membuat pulau dan tidak bisa membuat bangsa. Sebab yang membuat pulau dan bangsa itu adalah Allah semata-mata. Sumpah itu hanyalah satu istilah hukum yang mempunyai makna dan akibat yang pasti-pasti dan ada batas-batasnya. Sumpah hanya mengikat mereka yang bersumpah saja dan bukan orang lain, apalagi seluruh bangsa. Sumpah itu ada yang legal dan ada yang tidak legal, ada yang boleh dan ada yang tidak boleh. semua bergantung pada apa isi sumpah itu atau apa yang disumpahkan. Kalau ada pemuda-pemuda yang bersumpah untuk membuat Pulau Sumatera, yang mana adalah harta pusaka bangsa Sumatera, untuk menjadi milik bangsa Jawa dari seberang lautan, maka sumpah pemuda itu hukumnya ilegal, haram, atau bersifat kejahatan atau kriminal. Itu artinya sumpah untuk merampok harta orang lain. Pikirlah, itulah hakikat dan akibat dari sumpah pemuda yang diagung-agungkan tersebut. Kalau ada pemuda-pemuda Sumatera atau pemuda Aceh lah yang turut membuat sumpah itu, maka ia sudah menjadi pengkhianat kepada bangsanya sendiri, sebab sudah menjual tanah ibunya kepada bangsa asing dari seberang lautan. Nah, kan? Sumpah itu hanya mengikat ureuëng-ureuëng yang bersumpah. Lôn bersumpah. Lôn bersumpah. Ai, sumpahnya cuma mengikat droe lôn, hana mengikat Pang, hana mengikat Teungku Syarif dan hana mengikat Teungku Syekh selama ureuëng droeneuh hana meusumpah lagée sumpah lôn kan. Dan bahkan misal aneuk baé ban lahé meuseupôt baroe, hana jeuet dipeugah haba lom kiban ineuk meusumpah. Aleuh nyan tapeugah aneuk nyan adalah bangsa Indonesia, hana, pakon? Sebab aneuk nyan hana dimeusumpah lom, hana dikheun sumpah. Jadi peue bangsa selama aneuk nyan hana dimeusumpah? Hana bangsa kan, hana mungkin kan? Ya, jadi sumpah nyan hanjeuet menciptakan bangsa. Ya, meunan cit bahasa. Padahai na jeuet lôn meusumpah berbahasa satu, bahasa gampông Pineung lôn peugah miseue, atau bahasa gampông Cot Girik miseue jih, atau bahasa peue, Idi Rayeuk. Padahal nyang lôn maksud dengan bahasa gampông Pineung atau bahasa Cot Girik atau bahasa Idi Rayeuk nyan lôn cok dari bahasa Aceh, cuman lôn tuka mantong, lôn tuka merek. Hanjeuet, hana bahasa gampông Pineung hana. Hana cit bahasa Cot Girik hana, bahasa Idi Rayeuk pih hana, nyang na cit bahasa Aceh kan. Cuman lôn tuka-tuka merek keu galak-galak lôn. Hanjeuet, aleuh nyan lôn peugah lom berbangsa satu, bangsa Cot Girik. Pane na bangsa Cot Girik? Ya, miseue jih atau bangsa peue lah kan. Pulom tanah air Cot Girik. Hana. Miseue memang wilayah nyan mantong hana peue-peue lah, tapi nyoe diakui seluruh Aceh sebagai tanah, ya, karena memang sumpah nyan hanjeuet mengikat dan hanjeuet pih nyan sama cit lagée miseue lôn peugah, lôn bersumpah harta Teungku Syarif adalah harta lôn. Nyan, ka hanjeuet kan? Nyan maka jadi peugah nyan sumpah pemuda nyan adalah hareuem karena meucok ata gob. Miseue tanyoe tabersumpah untuk ata droe tanyoe hana peue-peue. Kamoe pemuda-pemuda Aceh bersumpah berbangsa satu bangsa Aceh, berbahasa satu bahasa Aceh, bertanah air satu tanah Aceh. Ya. Nyan jeuet, karena tanyoe bangsa Aceh, tapi miseue tanyoe ureuëng Aceh tabersumpah dengan tacok ureuëng ata ureuëng laén, bahasa ureuëng, bangsa ureuëng, dan tanah air ureuëng laén, nyan hanjeuet, haram. Ya, sama cit sumpah pemuda nyan adalah segerombolan ureuëng-ureuëng yang mayoritas di dalam sumpah nyan adalah ureuëng-ureuëng Jawa untuk dijak cok harta ureuëng Sumatera, untuk dijak cok harta ureuëng Kalimantan, untuk dijak cok harta ureuëng Sulawesi, dan untuk dijak cok harta ureuëng Papua. Ya, ureuëng-ureuëng Papua ka dipeutamong keunan, adak jeuet mandum saboh donya nyoe nak cok dengan harta nyan. Maka jih pada masa-masa di likot dipeugètlah konfrontasi kan, dengan Malaysia dipeugèt konfrontasi, dengan Filipina dipeugèt konfrontasi, karena memang mandum ineuk cok diboh nan dengan nan Indonesia nyan mandum. Ya. Jadi, ya kan lagi kan. Kiban Teungku Cek, silakan. Gèt luar biasa. Lôn tanggapi mantong bak apa nyang phôn lôn deungoe bunoe tentang kalimat nyang inti jih taseutôt wali lah. Bahasa nyang lôn deungoe, arti jih baca buku-buku gobnyan dan tapanutkan haba-haba gobnyan untuk sebagai jroh tentang masalah perjuangan. Syekh, interupsi bacut, Syekh. Kiban? Syekh, maaf, maaf, interupsi bacut. Kiban? Beurayeuk bacut, Syekh. Nyoe, nyoe kiban? Nyan baru jelas. Nyan baru jelas. Gèt. Jadi ka lôn ulang. Jadi lôn kon bantah, maksud jih meunoe. lôn menanggapi lah, ha. Tanggapan dengan bantah beda jih, menanggapi tentang peue yang disampaikan oleh Teungku Tiro Klan meunoe tentang perkara perjuangan bahwa taseutôt wali, tabaca-baca buku wali dan sebagainya jih, ya. Jadi meunoe nyoe sepengetahuan lôn. Wali keudroe nyan na pernah geukheun cit bahwa saji perjuangan nyoe geucok gobnyan sebagai wali dikarenakan hana ureuëng laén. Karena tanggong jaweueb ateueh bansa, karena tanggong jaweueb ateueh ureuëng chik, karena tanggong jaweueb ateueh agama. Nyan na dalam video kalimat-kalimat nyan. Jadi arti jih, ketika taploh haba nyan saboh-saboh, na makna di dalam poin-poin nyan. Arti jih, wali pih hana geuyue jak seutôt droe gobnyan. Nyan phon that ilée. Nyang keudua, tentang perkara Aceh kon bak gobnyan. Tetap kembali bak masyarakat Aceh. Jadi dikarenakan memang setiap organisasi nyan butuh harus na pemimpin, lagée peugah gobnyan, karena hana ureuëng laén, maka majulah gobnyan. Maka walaupun jinoe na ureuëng bantah wali nyan hana sah geuduek jeuet keu wali karena keturunan dari inong dan sebagainya jih, jadi kon nyan persoalan, tapi taluruskan bak phon kalimat bunoe. Jadi inti jih, lôn sepakat tentang perkara nyan, bahwa saji taseutôt peue nyang dipeugah di wali. Tapi peureulée taketahui, ketika runtuh jih kerajaan Aceh, memang meunyoe takalon dari struktur ataupun birokrasi lah, meunyoe bahasa intelektual jih birokrasi. Birokrasi tentang kepemimpinan Aceh hana lé. Untuk tapeusaneut lagée awai, nyan hana lé. Bahkan troh bak ulama jih hana lé. Nyang na mantong adalah ulama Aceh. Beda jih. Ureuëng Aceh, bansa Aceh jih beda jih. Jadi kalimat-kalimat nyan watée tapeuduek, otomatis pakon jinoe na timoh seolah-olah na Aceh asli, na nyang Aceh kon asli. Contoh Takengon mengklaim droe jih bahwa saji Aceh asli dan sebagainya jih. Jadi lôn sepakat meunoe cara seumiké jih. Meunyoe Al-Quran nyan surah Al-Baqarah geukheun bak phon nyan, setelah "Iqra bismika rabbikal ladzi khalaq", Al-Quran nyoe nyan bak ayat nyang keulhèe, Al-Quran nyan geuturunkan hana ketinggalan zaman, tapi mengikut zaman. Maka kecerdasan di sinoe, Islam nyoe ka melampaui dari seumiké tanyoe, ka melampaui dari pengetahuan nyoe bak tanyoe. Nyang perkara nibak uroe nyoe nyan ka lheueh terjadi 1600 thon nyang lalu. Arti jih nyang ingin tasampaikan, ikuti peue perpolitikan jinoe, kiban cara alam jinoe. Kon berarti seulah jih taikot barat dan sebagainya jih, hana. Karena ketika tameulawan arus, nyan hanco keudroe tanyoe. Contoh tapeugah ju, tanyoe untuk mendirikan negara harus beumeucéh lagée kerajaan, nyan hana mungkin lé. Karena pakon? Azas negara jinoe nyoe adalah masa kepemimpinan. Jikon masa kenabian, masa khalifah. Jih harus tabaca bak nyan. Maka kecerdasan nyan cenderung dipatahkan oleh peue masa. Karena pakon? Ureuëng le cerdas di donya nyoe, tapi hana mampu untuk mengikut iklim masa. Padahal jauh-jauh hari nyan Al-Quran nyan, Islam nyan ka jipeurunoe bab perkara nyan. Tanyoe sabe menentang bab perkara nyan, pakon roh hana roh lagée cita-cita? Karena tanyoe menentang. Sehingga pemikiran di ureuëng-ureuëng laén seolah-olah tanyoe mendirikan negara daulah. Apabila untuk tadirikan negara daulah, hana akan mungkin. Sedangkan nyan Palestina, Arab Saudi, nanggroe nyang murni takheun ju lahir jih para nabi-nabi, nyan hana mampu untuk mendirikan daulah seutuh jih. Jadi, lôn persingkat kalimat jih, Aceh nyoe kon berdasarkan dibangun dengan rasa kerajaan. Setelah tumbang jih Sultan Iskandar Muda, lôn bak lôn tumbang ju lôn kheun. Karena pakon? Setelah masa gobnyan hana lé, hana lé penerus. Maka diserahkanlah Aceh nyoe bak ulama. Jinoe bak tanyong, bak tatanyong, toh ulama Aceh nyan, lôn pih hana lôn phom. Maka meunyoe tatanyong jinoe, birokrasi teuntang keu Aceh nyan hana lé. Tinggal hanya ungkapan. Maka jinoe solusi jih kiban, ikuti aluran. Lagée nyang ipeugah lé Al-Quran bunoe, Al-Quran ini diturunkan tidak ketinggalan zaman, tapi mengikut zaman jih. Taikuti zaman. Kepemimpinan kiban, cara taseutôt, cara kepemimpinan hana meucé. Karena apabila fanatik, sungguh seubeutôi jih hadis nyan mantong hana geubi tuléh bab peukara nyan. Cukup mantong ayat. Cuman dikarenakan memang di dalam hadis nyan peureulée untuk sebagai rujukan nyang hana di dalam Al-Quran, sehingga nyan dipeugét lé para sahabat. Jeuet kon han jeuet taseutôt, tapi inti dari persoalan harus muphom tanyoe. Meunan kira-kira seuleupéh. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Na nyang neutanggapi, Teungku Rizky? Silakan. Ya, betul. Belum tanggapi kan, nyoe pih karena Teungku Sayuti mungkin gobnyan akan neutanggapi cit mungkin kan. Jadi lôn sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Teungku Ceh kan. Karena memang dalam istilah jih Islam nyan adalah moderat kan, mengikuti zaman. Nah, meunan cit untuk perjuangan Aceh, tanyoe harus moderat mengikuti perkembangan zaman, tapi konsep-konsep awal memang tanyoe bukan taseutôt ureuëng kan, tapi Teungku Hasan nyoe adalah ureuëng nyang memang ka membuka jalur lah. Jadi hal-hal nyang hana peureulée lé tapike lagée untuk apa, legalitas hukum internasional kan, misal hana droeneuh nyan peurunoe pih tanyoe hana tateupeue. Tapi yang pada inti jih adalah memang tanyoe harus moderat sesuai dengan perkembangan zaman untuk merangkul ureuëng kan, pulang geutanyoe memang jinoe ka dipecah belah oleh pihak musuh kan. Dan generasi-generasi baru lagée Gen Z, pulom nyang na ipeugah lom Gen Alpha kan, nyang aneuk masih bayi-bayi jinoe kan, watée ka rayeuk kan nyang dimaksud Gen Alpha. Tanyoe harus jeuet pakiban cara tapeurunoe ureuëng-ureuëng nyoe soal kepentingan nasional Aceh dengan hal-hal yang moderat kan. Yang mungkin yang agak-agak apa, yang kerja-kerja ureuëng-ureuëng awai thon 70 mungkin na cit nyang han jeuet talakukan jinoe kan, nyang ka jelas that, harus memang bersesuaian dengan perkembangan zaman, taikuti yang tetap tujuan jih tetap saboh lagée Islam bunoe, tapeudong nanggroe Islam tapi dengan cara-cara yang moderat. Dan miseue na meuceukat soal kesultanan, ilôn keudroe kan memang hana setuju ketika yang berjuang nyoe rakyat, tapi tiba-tiba miseue ka berhasil, ka ureuëng-ureuëng kesultanan nyang jak cok, sedangkan ureuëng-ureuëng kesultanan pih ramé cit nyang hana dipeubuet kan. Ya, maksud jih nyoe dikembalikan kepada rakyat. Jadi nyoe perjuangan rakyat, keputusan jih akan dikembalikan kepada rakyat. Soal bentuk negara, Teungku Hasan Muhammad di Tiro keudroe na cit geuceuramah kan, peu kheueh dalam bentuk republik, peu kheueh dalam bentuk peue, hana geujelaskan hinan kan. Hana geujelaskan miseue neudeungoe-deungoe kan. Ya, cuman karena peue, karena nyan memang, peue, istilah jih akan disesuaikan kemudian sesuai perkembangan jih. Tapi yang jelas that, yang dimaksud dengan successor state adalah soal legalitas berdirinya negara Aceh. Jadi nyoe bukanlah negara baru, tapi adalah negara lama. Mungkin dengan sistem yang baru kan. Hai, di dalam pemerintahan Aceh keudroe berubah-berubah cit kan. Nah, dalam saat-saat dikheun raja, nah, dalam saat-saat dikheun sultanah, nah, dalam saat-saat dikheun sultanah, dan dalam saat-saat dikheun wali negara kan, berubah-berubah cit sesuai dengan situasi dan kondisi pada masanya dan apa yang telah terjadi menurut perkembangan garis peristiwa di Aceh lah kira-kira lagée nyan. Mungkin lagée nyan mantong, Pak, nyang jeuet lôn tanggapi dan nyang pada inti jih lôn sepakat dengan apa yang disampaikan Teungku Ceh. Silahkan. Jroh, luar biasa. Ci yue Teungku Drama, kiban peue na seu atau kalam nan cit daripada Teungku Sayuti atau Bang Syarif na tambahan, silakan buka mic na peukara. Soe lé, Teungku Sayuti lé mungkin. Ka na peue, meunyoe ka na buka mic droe, droe ilée cit. Awak harap kara, pane peukara that teuma inoe, ka geubi ruweueng tapeugah haba, kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Syukriya. Pasti lé hormat lôn keu gurée-gurée aduen ureuëng droeneuh bansa Aceh. Walaupun dalam bentuk peue mantong tetap tabicarakan peukara droe ateueh peukara Aceh. Ya, ya. Peue nyang geusampaikan lé Syekh Malaya nyan ka hana pat tapungkiri secara ilmiah dan secara perkembangan zaman. Adak Quran pun geupeugah berlaku sepanjang zaman. Ya, sesuaikan menurut zaman. Nyan hana pat taungki lom. Cuman sagai lôn kalon Syekh Malaya lam hal nyoe, penjabaran lé sebahagian daripada ureuëng geutanyoe Aceh nyoe berprinsip di ateueh hana pat deueng. Nyang tapeugah bunoe ka tajam bacut sang. Tapi hana peue-peue. Di sinoe keuh perbedaan cara seumiké nyoe di antara geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe maksud lôn ureuëng Aceh. Nyang pasti tapi bideueng seumiké hana mandum ureuëng mampu untuk seumiké, Syekh Malaya nyoe harus tahargai cit. Sehingga na bahasa bak ureuëng Aceh nyoe sibeureukah gulam. Jadi na bahasa nyan. Jadi lé kamoe-kamoe nyang sebahagian hana mampu untuk meubeuh utak untuk seumiké lam peukara nyoe, nyoe harus berlapang dada untuk menerima pemikiran-pemikiran ureuëng nyang mampu seumiké dengan kapasitas ileumé, pergaulan, wawasan. Ya, jadi saboh jalur, saboh rauh untuk deuh saboh cahaya pemikiran. Sementara uroe nyoe nyang berbicara nyang bersikeras harus beulagée nyoe, harus beupulan, harus beudaulah, harus, nyan landasan jih pat bertentangan langsung ngon Quran, lagée teukeumbali keu bunoe. Kon lagée Quran hana hanjeuet beudaulah, beudaulah menurut zaman. Daulah uroe nyoe kiban dituntut di zaman. Sesuaikan selagi hana melanggar ngon syariat-syariat nyang na. Di hal-hal nyoe, perbedaan-perbedaan nyoe padahal persoalan nyang simpel. Tapi dipermasalahkan bak barang-barang nyang ubit nyan. Dan dipersoalkan pun hana na item duek untuk dibahas secara selesai, secara konkret, tentang peukara dan alasan lagée peugah lé Wali. Meunyoe tapeugah perbedaan, Wali Hasan Tiro keudroe kan geuubah cit dari ata awai. Karena masa Wali geupeubuet ata nyan, mungkin na hal-hal nyang ka geuleugeung lé Wali dan ureuëng-ureuëng di samping Wali watée nyan, sehingga harus geurubah. Sehingga lahirlah salah saboh jih bandera bintang buleuen sebagai logo. Jadi mungkin untuk ibeudôh 2000 keunoe nyoe sampai keu ukeue jih, na pandangan-pandangan laén nyang leubeh maslahah untuk Aceh dan bansa Aceh keudroe. Cuman uroe nyoe hak keu lam wilayah nyan geuperdebatkan. Leubeh keu hal-hal nyang memang watée takalon untuk mencari perbedaan dan perbedaan nyan pun hana konsep. Peu kheueh mungkin lôn hana kukalon, atau memang ureuëng nyan cit memang hana konsep. Nyoe mungkin ureuëng droe leubeh trang neukalon teuntang nyan. Tapi lôn yakin, walaupun lôn ureuëng kon muphom that teuntang konsep, lôn yakin ureuëng nyan hana konsep. Meunyoe na, tunjukkan konsep keu bansa Aceh. Supaya peue bansa Aceh uroe nyoe bék jeuet meuraba-raba dan jeuet geudawa buta uroe nyoe lam peukara peugah keu Aceh. Lôn kira lagée nyan, Teungku Tiro Clan dan Syekh Malaya dan juga rakan-rakan yang lain. Terima kasih. Jroh, luar biasa cit penerang daripada Teungku Sayuti. Ileumé cit nyan. Jeuet, Teungku Rama, sambot ju galam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn mungkin hana bantahan sapeue. Nyang mungkin nyang lôn garis bawahi, nyang ka lheueh geuterangkan lé Teungku Tiro Clan bunoe adalah sebuah bentuk penerangan. Jadi, sigohlom terjun keu aksi, harus tatusoe droe ilée, taloh droe ilée, meunan tathèe droe. Meunan judul Komal malam nyoe. Jadi, nyang ka geukutip inoe merupakan hasil kutipan dari filsafat Friedrich Nietzsche. Friedrich Nietzsche, Teungku Tiro. Ya. Jadi, hana nyang bertentangan sebenarnya. Ya, dan hana nyang, apa namanya, yang harus diketahui oleh generasi muda jinoe, hana nyang kontradiksi konsep nyang ka geukutip-kutip lé Teungku Hasan dalam buku gobnyan nyang ka lheueh geutuléh-tuléh, seperti yang berjudul Jum Merdeka atau dalam bahasa Inggris The Price of Freedom. Nyan merupakan suatu hal yang lumrah, lôn rasa. Bahkan na geutuléh dalam buku nyan, lôn meuteumé kutipan-kutipan bak bacaan-bacaan artikel. Watée gobnyan, watée almarhum Wali Hasan nyan menemukan buku Nietzsche nyan di New York, sebelum geuwoe u Aceh, nyan geupeujeulaih lom hana pernah berpisah dengan Nietzsche. Nah, sehingga filsafat Nietzsche nyan sangat, sangat, apa namanya,